rumah panjai kitai. Au nya alai baka selama mega uhh bala mayuh peninga mayuh kaban belayan bala menyadi bala anak bala uchu bala icit meh nya dia iya. Kitai betemu baru ba program pengingat tuai cherita empari tempan besi kitai ke minggu tu. Nya alai kitai nyau manggai ba tusun ti ke 36 sehari tu nya. 27 hari bulan 12. Dua hari kitai udah ninga ke hari Krismas. Tang taja pia aku agi bisi tepeda ke kita nya agi bitau bitau ke dua tadi. Agi bepegai ke utai ke semetik. Agi bisi dua tiga iku duduk deruai. Ya. Nadai ngachau nya munyi ku aku nya nasi udah budaya adat kitai. Anang aja kitai nya charut. Anang mansutka jaku ke jai laban tu nya maya hari Krismas tu kitai nya enda tau nyebut jaku ke jai. Ya lengka ke jaku nya aku nya pulai baru ngagai cherita kitai tu enda laban untu kita nya nyau excited deka ninga ka cherita tu kujung agi lebih agi nama utai ke nyadi ba tusun ti ke 36 tu lagi neh. Nyadi tusun ke dulu ari tu kita udah ninga ke cherita tu ba senentang bala sida serumah ke nyau teguran sereta begau ninga seduai ke manjung ba jalai penai. Orang ke ba rumah meregi tu ku aku tadi ninga selanjat seduai ilok nya ke manjung deh. Orang ke benung mandi penyu abis pepar rari ke dalam babas laban ku sida iya munsuh datai deka nyerang rumah sida iya. Au tudah aki tuai ke benama Mada nyung ngerungkup diri ngena perau malut diri ngena sirat iya empu. Nyau ke lama-lama baru sida nemu nya tak iluk seduai selanyat iya ke manjung nya tadi ngasuh sida iya begau. Nya alai ku cherita, ukai semina begau ke panjung iluk enggau selanyat aja sida tang mega sida tadi begau bepeda ke utai ke dalam ma ke dibai seruai iya. Bisi nyau tegepang bala sida nya tadi meda nya tenyu ukai sengapa utai ke dalam ma seruai nya tadi tang tenyu pala mensia. Nya. Nya mutai ke ulih kami beriga dibai unggal nibung sedai untam. Pia ko iluk madah ke sida iya. Agi enda pansut ke jaku sida sebuat laban ke endang enda kala meda pala munsuh deh. Tang baru iya meh nya sida iya bulih pala munsuh. Aaa begau sereta gaga baru ga orang udah nya tadi laban penatai iluk seduai selenyat nya tadi. Sida iya pan lalu ngasuh orang ke derumah sedia nyambut antu pala iya ke ulah iluk seduai Selanyat. Lebih agi indai seduai iya enggau puak kumbu dek kena nyambut antu pala nya tadi. Bala sida ke rari dalam babas tadi pelalu mansut kediri nya mega sida sebuat nyuna menuku. Ni ke rajai ni ke mensul meh nya laban ke nyau abis tepangka da bai rari ngerari kediri enggai ke ragai munsuh pia. Taja pan sida pedis tang ati sida inyu gagau deh nya laban nyu meda pengawa ilok seduai selanyat ke mujur bulih mayuh bendar pala. Ooh nyau beterengking sida nanya ke berita seduai nya tadi. Tang seduai iya madah diri nya bedau ka nusi. Nganti nyu datai derumah. Baru ka meduai iya becherita ka kita legi ditu ni ka nyadi tu ngerumung ruman. Ukai talah tusi selemai jerita tu pia ku seduai iya bejaku. Alai ninga orang derumah udah mega sedia deka nyambut antu pala ke debai iluk seduai selanya nya tadi dia sida sebuat perlu mupuk ga bejalai niki ke rumah. Datai sida ba tengah laman ba kaki tangga dia ilok seduai Selanyat pen lalu mayung baru ga mangka ke rumah. Nya murang ke dalam rumah nya nya penuh pala tangga weh. Penuh tanju alai sida nya bediri deka meda pala ke dabai ilok seduai Selanyat nya tadi. Tudah meregi pen nyu mai gio tudah tuai nyu guir-guir iya bejalai enggau orang begau ba pala tangga dia. Nyadi jembu enda mindah ari ruai empu entah enda nemu meh nama kebuah bakih kitai nya tadi enda ngurau begau. Kira sida sebuat nya tadi baru beratur deka niki dinga kenuar reruyak babi ditanggung mikai seduai ayur dibai seduai ari ujung tanju mansang ngagai tengah laman kia. Ii anang guai niki dulu kita. Tu babi tu bedau dipelintang ka kenai unggal tu ba kaki tangga tu. Kati ko anak kenuai bujang berani enda disambut kitai enggau babi deh. Ukai nyutai sengapa ke dabai seduai nya. Pia ko Mikai apai Selanjat bejaku. Aaa orang perlu ngetu baru nganti seduai ka melintang ka babi nya tadi ba kaki tangga. Nadai ditanchang babi nya siku masung kaki belakang. Lalu siku masung ari mua. Dia seduai lalu ngasuh iluk seduai Selanyat ngayang babi nya tadi. Aaa iluk seduai Selanyat pen lalu megai sangkuh siti siku tak lalu deram ke seduai sereta sekali peda kenu darah lalu sambur mekeching ke atas. Nya murang de nya tenyum anjung orang ke dia orang ke ba tengah laman dia tadi ba kaki tangga. Apu amat berani anak tau enggau. Peda di darah babi banchak seduai iya nyemeng keching baka panchut ai. Pia ku ayur seduai mikai. Ada besai ketawa seduai dia gaga ke anak seduai ke udah bulih pala nya tadi. Udah babi mati nya baru sida palu niki. Ilok dulu lalu ditangkan ke Selanyat. Udah nya mikai enggau ayur sereta enggau geliga. Orang bukai pen lalu entudi ari belakang magang. Datai ba pala tangga peda kenu indai ilok seduai indai Selanyat enda udah nganti bepegai ke pua kumbu kena seduai nyambut antu pala ke ulih anak seduai. Mikai seduai ayur lalu ngingkas ke mak anak seduai ari belakang. Udah nya seduai lalu ngema antu pala ke dalam ma nya tadi sama lima igi siku. Tunyu chapuh meh sida sebuat enda nya bejalai nengah rumah tai nengah ruai nyambut pala ke ulih ilok seduai Selanyat nya tadi. Aaa lebuh orang ke mansa ruai sida nya tadi dia tudah saman nyeling ari seling pintu. Meda orang ke begau ke antu pala ke ulih ilok seruai Selanyat. Iya enda pansut keruai laban orang ke deka ke iya sama bisi datai enggau ilok seruai Selanyat nya nadai ayan da peda iya. Iya agi arap ke nibung pari nya meh tudah tuai nya tadi dah. Tang nya meh nadai nadai da peda samban ni ne tusah ti iya. Nama iya tai lok seruai Selanyat aja ke pulai deh. Kini tunga nibuh nadai ayan. Kadan tenyuh pulai ngagai menua iya empu. Pia ku tudah anggap ati saman weh. Nyau sino ati tudah tuai laban ambai iya nadai ayan. Iya perlu pulai niki ke sadau ngagai peninduk iya. Nyadi hari maya nya sida ke niki nya tadi sigi nyudah silau maya nginyit memunyi ku jerita deh. Nya alai uhh berengkah hari nya tadi sida serumah penyuki ruah nyendiaka pengawa dikena sida naku tauka nyangkah antu pala 12 igi iya ke ulih ilok seduai Selanyat nya tadi. Mayuh dengah seduai. Lebuh ke belaban enggau bala satali dian suba. Nama agi deh ukai main meh seregah ilok seduai Selanyat laban ke udah digela sida uhh serumah nya Bujang Berani. Seduai iya meh keterubah sida nya bulih pala di menua nya. Nyadi tudah meregi taja pan orang ke bulih pala nya ukai darah getah iya tang iya chukup gaga. Nya alai iya lalu bejaku enggau Mikai seduai Ur ngasuh seduai nya nirika gawai enchabuh arung. Iya nya gawai ke endang dikena orang nyambut lalu ngintu pala iya ke ulih orang pulai ngayau. Aa ninga nya tadi dia Mikai seduai Ur lalu setuju deka nirika gawai enchabuh arung. Meregi lalu minta sida serumah sama besaup nirika gawai enchabuh arung nya. Begulai enggau Mikai seduai Iur nya tadi ngereja pengawa nya enggai ke sida nya seduai enda tulih nama nya enda ulih ngereja pengawa nya kediri. Nya alai laban kena kala ngereja lalu meda pengawa nya dia sida serumah lalu nya setuju sida iya mantu orang seduai dua pintu nya tadi niri ke gawai nya. Nyadi malam nya lebuh Sida iya bisi jenuh mimit. Dia dilu seduai Selanjat lalu nyeritaka pengawa seduai iya ke dibai nibung begiga ku jaku. Pengawa sida ke mindah nya tak sebulan manah. Ninga utai ke ditusi lu seduai Selanjat nya tadi dia deh sida sama nadai mengkeritik siku ba ruai nya tadi. Nyadi tudah Seriu indai Samban nyau niti ai mata ninga utai ke ditusi seduai nya tadi laban iya nyau ti ingat ke seduai iya nya jembu ke diperinsa bala sida nyelipan suba. Jembu tu nadai bejaku seleka dia meh iya dugau-dugau dia. Gamal ita baka kena tentu arap ke utai ke ditusi seduai nya tadi laban pala orang ke merinsa ke seduai iya enggau bini iya suba nadai da peda iya. Nya alai jembu utai diau diri iya. Enda entu tepantup mati iya tadi. Taja pia Seriu tu sigi arap magang ke utai ke ditusi elok seduai Selanyat laban utai ke disebut iya seduai nya tadi enda iya betul magang. Baka iya ke dipeda seduai iya lebuh ke dikurung sida nyelipan suba deh. Uchi mega nadai tentu memunyi ninga jerita elok. Ati iya din nyangka nya agi ingat ke orang ke naban ke iya suba ke ni ari rumah nyelipan. Nadai ari bukai nya. Nya ga sigi nibung pari magang nya. Mayuh orang arap ka nibung pari tu tadi neh. Ya Samban arap ke nya, Uchi arap ke iya neh. Nya udah ninga cherita nya ari lok seduai Selanyat nya baru sida berasai lantang ati laban nyuna tentu irau ke bala munsuh ke ganas kelalu deka nyerang sida iya. Diatu udah nadai magang, udah mati magang dibunuh sida iya. Nyadi munsuh ke bukai enda baka nyelipan seduai tali taja sida nya bemunsuh enggau bala Iban tang sida iya nya tadi enda tak ngasar enda kelalu tak baka jamah nyelipan enggau tali tu. Nya alai ku jerita orang menya bepun ari pemarai tuai munsuh dua iku nya tadi dia laya entara Iban enggau sida nya enggau munsuh nya tadi nya enda tentu balat iga. Nyau nyau teduh seteduh. Iban nadai mega tentu tak mandang ka pengeringat sida iya lalu nyerang bala munsuh lalu pia mega bala munsuh tu tadi nadai ga kala ganas baka ke udah lebih agi kayau anak ngelaban sida iya. Semadi nya bebalas nya baru Iban tu ngayau besai. Aa selama lemai nya tadi kenyau ari peniki ilok seruai Selanyat nya tadi saban sigi lalu nadai ngayan kediri iya. Indai enggau ini iya bisi ga ngulu orang ke begau ke ilok enggau Selanyat. Meda saban ti nadai ayan dia deh ilok lalu enda nyamai ati laban iya anang nemu saban tu sigi ngiga nibong. Meda baka nya dia diluk lalu nunga sereta nelai indai samban ba bilik sida iluk empu lebuh siku nya agi dia. Ibu, aku nadai meda samban ayan selama lemai tu tadi ah. Gerai ah kini. Pia ku iluk nanya indai samban. Dia mih adung nadai utai ngawa ida. Kai nyampai kitu menya kini lapa iya enda kitu dah. Pia ku tudah seriu nyaut ilok. Kati enti aku jaku enggau iya enda lama dibo. Nuan meh ngulu ka aku betemu enggau iya. Pia ku Iluk ga nanya Seriu nya tadi. Ndai nadai nya salah ne dom. Aram meh ti nuan nya mai ku diatu. Pia ku tudah indai Samban seduai Iluk lalu angkat ari bilik sida Iluk tadi lalu mansang ngagai bilik sida Samban kira takah tiga pintu. Datai ba bilik sida Samban peda nadai ga Samban ayan dia. Api kelita aja ke peli-peli ba tengah bilik. Jalai meda baka nya dia Iluk lalu ngasuh indai Samban tu tadi ngabas Samban ngagai peninduk iya da sadau din lalu ngasuh iya mai Samban nurun ke baruh dulu. Pia ku Iluk tu madah ngagai indai Samban nya tadi. Ninga nya dia Seriu pan lalu niki ke sadau ngagai peninduk anak iya din. Iluk duduk ba bilik besai nganti seduai ke nurun. Umas iya pengelama iluk ke nganti nya baru samban seduai indai iya lalu nurun ari atas. Nyangka samban tu enda tentu ka kini dibai indai iya nurun nya kebuah tadi nyau lama. Amat ga ku cherita semadi nyu puas indai iya ke ngumbuk nya baru samban nya nyu semadi iya nitih ke jaku indai iya lalu nurun ke baruh ke. Datai da baruh dia samban seduai indai iya lalu nunga iluk. Nyadi seriu tu laban kendang sigi tiris pantis indu mereti deh. Dia iya lalu ninggal ka samban seduai iluk berandau kediri ba bilik besai dia tadi. Iya empu lalu pansut keruai lalu tama baru ba bilik sida ilok tadi. Lebuh ke betunga enggau samban nya tadi da dia da samban tu ka malu-malu iya da peda ilok weh. Nyadi ilok tu taja pan iya nya serambau enggau samban enda malu laban iya ke enda kala nundi samban. Jauh ke kala ngayap. Nya meh laban sida ke endang takut ngayap samban deh. Udah ninga jaku apai iya kelalu changka, nadai siku bujang sida ba rumah nya tadi berani ngampir ngagai Samban. Iya anang nemu Samban nya ukai indu tangkup iya. Nya deh kebuah iya nya tadi enda malu bejaku enggau Samban. Lalu meda Samban nya tadi enda memunyi udah seduai ke betunga tadi dia ilok lalu ngepun kerandau seduai iya. Minta ampun aku wai samban laban kasai ke enda bebasa ke nuan ngusung nuan malam tu. Ukai nama-nama wai enggai ke nuan salah anggap deh. Ari pun lemai tadi lebuh ke ndai unggal anyat ke datai aku sigi alu nadai tepeda ke mua nuan enggau ira begau. Nya alai aku nyuna nyamai ati meda nuan lalu nadai ayan. Pia da ku ilok ngepun ka jaku iya nunga saban nya tadi. Saban lalu enda nyaut jaku ilok iya mengkang berening ke bukai lalu mua iya berupai bendar tusah diperati ke ilok. Meda saman lalu enda memunyi dia ilok lalu berunding baru bekeni iya ulih ngasuh saman nya bejaku pia ku ati iya. Aaa dalam ati iya din iya anang nemu nama kebuah saman nya baka nya. Tang taja pia iya deka nentu ka ari saman empu. Nyau kepuas ruai nya tadi kena entu memunyi dia ilok lalu bejaku baru. Uhh pelaba aku nemu aku wai samban kebuah nuan ke enggai bejaku enggau aku neh lalu tusah ati. Aku ukai nuan enda nemu hari suba suba deh pinyau ari kitai ke agi mit sigi nadai ati dua tiga ku ngagai nuan laban aku sigi nemu penepan nuan tinggi baka burung kenyalang. Lalu aku baka burung pipit. Bedau ke lama ke udah da, aku mega nemu orang ke endang iya patut nyadi tangkup nuan bisi datai da menua kitai tu. Lalu kitai sebala ke serambau enggau iya sigi nadai ngachau pengawa iya lalu kami sebuat endang nemu iya nya tadi bisi udah ngabas nuan. Ni penyuah pengawa seduai enggau pangan diri kami nadai nemu weh. Nya alai wai amban aku minta kasih ke nuan minta ampun meh aku. Anang enda nyenguk pengawa aku lebih agi enti maya gawai enjabuh arung ku nuai unggal anyat nyu nyadi. Ti nuan deka nanya ke berita ari aku nusi madah mega aku naka utai ke temu aku. Pia ku tudah iluk weh. Bejaku naka pengelembut enggau samban nya tadi. Udah ninga jaku iluk nya tadi dia deh samban nyu nitik ai mata iya. Nih nya deh kena iya nyaut jaku iluk dulu. Ai mata iya ke neritik nya tadi. Meda samban nyabak dia iluk lalu sinu endar ati. Samban lalu ngendas ai mata iya ke neritik nelusur koyo nya tadi udah nya baru iya bejaku. Nya meh wai lok aku minta ampun laban ti baka ke ngerari kediri ari pengawa seduai anyat tang lebih agi baka ngi nuan empu. Ukai pia nyuai ukai sengaja aku enda iya enda pansut. Nya nuan udah madah kediri nemu kebuah aku ke bansa tu neh. Enda ibuh meh aku madah ke nuan agi. Semina aku madah ke pengirau ati diri laban iya bangat enda ngetu ba rumah kitai tu lalu madah ke penunga diri ngagai aku. Pia ku samban nyaut weh. Peda kenu iya tak lalu nyabak. Bai ati iya ke balat merampau meh nya kini. Laban enda nemu penunga empari ke dikumbai sida di menua nya nibong. Meda samban nyau nyabak baru da ilok lalu ngansak semak agi duduk ngagai samban. Udah nya iya lalu bejaku baru nuan anang irau ai samban. Anang irau ku enggai nibong enda datai kitu agi. Iya bisi ninggal ke jaku ba aku lalu ngasuh madah ke nuan. Iya sigi datai kitu. Tang nganti udah tembu pengawa iya ke ngintu gawai baka enggi ke meduai anyat tu ila. Orang bukai nadai nemu jaku iya semina aku aja. Iya bisi ninggal ke jaku nyebak aku lalu ngasuh madah ke nuan. Inah unggal anyat enda dep padah ke iya. Nyadi diatu iya mai bala iya pulai ke menua dulu. Pia ku ilok nusi ke samban nya tadi. Aaa udah ninga nya tadi nya baru ati samban tu nyu berasai lantang ati orang indu nya udah nya. Iya perlu ngendas ai mata iya baru lalu tuchum nih. Deh apai. Iya ke tuchum nya tadi bukai tuchum ke bukai nya tuchum gaga ati merening agi ilok. Meda saman nya berupai tampak mua ilok lalu ketawa sambil nundi iya. Aaa nya baru ati ku rindu meda nuan wai aman tuchum. Tak nyu baka ke bajik agi mua di udah bai di nyabak. Pia ko ilok anu ndi saman wai. Enda liat di saman deh tundi ilok nyu tadi iya. Lalu deka Ka manam iluk. Ii ning tau bepandam baka nya ti unggal nibung meda parai aku jamah iya. Kai main pengering mensia nya ku nuan. Ii amat betuah deh wai ngempu unggal aku nya. Ti iya nadai huh sapa kini empu nuan neh. Uhh aku tau nuai. Ku tudah iluk ga agi majak nundi samban. Nya meh samban lalu deka ngerantam iluk. Udah ke ninga jaku nya tadi, iluk perlu mekechet ke tisi meda jari samban nyurung ramang deka ngeramak iya. Eeh mati salai dinya iluk. Nyu nemu nundi aku lapa munsuh dia enda muntas dinya deh. Ku samban ke anu nimbal. Tadi sambil ketawa. Tang agi sesirut iya nya. Udah ke debai iya nyabak. Tadi nah ai mata udah mayuh pansut keluar. Eee nyampau meh munsuh tebuntas ke perut aku tu wai aman. Nyau sida iya kabis leka mata dikeruk ke nuai anyat. Nemu deh. Bendar amat ke nuai anyat minching. Mua nyelipan nya. Basah mua da panching ke meduai nemu deh. Ni ke depan chak kami kentut meh nya. Kena malas ulah iya ke udah merinsa ke apai seduai indai di suba deh. Ku Iluk ga sempat madah ke Samban. Nya meh Samban nyup tawa tadi ninga Iluk ke madah ke sida iya bendar amat bepanching ke nyelipan seduai Iluk nya tadi. Nemu deh sapa ngasuh kami manchung manching seduai nya? Pia ku Iluk ga nanya Samban. Dini deh ku nemu. Ukai ku meda pengawa kita ukai ku enggau kita kin. Pia ku Samban ga nyaut Iluk. Nya sapa orang ti enda unggal nibung iya ke ngasuh kami bebalas. Pia ku Iluk madah ke Samban. Aaa udah nya tadi lebuh iya nyau meda Samban nyau enda tusah agi ati dia Iluk lalu madah kediri mupuk. Ku angkat dulu ai. Ingat anak anak nyenguk bilik kami di udah tu au pia ko iluk ga sama enda nyaut tang iya alu tuchum mening agi iluk. Ku jerita amat ke nyu baka ke betambah gamal pemajik samban tu tadi udah ke dibai iya nya nyabak labuh ai mata nya tadi. Iya kena sigi amat bajik samban tu dah. Iya ingat kita ke anu begela iya. Neh ingat aku endur madah kita ni alah madah belama-lama. Ya. Eh, ngai enda ga aku nyebut tu deh. Samban ko iya tampak memelan baka sedan bulan mandang. Samban dara bajik ke kelandik kaban bujang nya. Nya bisi udah ngangkat ke nama Samban anak kita. Ingat ke sebedau cerita empari tu abis ila. Enda tau enda bisi ti kita nya bisi anak indu. Aku ninga rita-rita nya siku ari bala kitai ke ba rumah panjai tu nya. Bisi bisi tubuh iya ti nya tepansut ila ari indu uhh ngaga kesamban tu au iya. Nundi nundi nuan meh nya okay. Iya. Nya alai dinya tadi samban panyau enda tusah ati ga dipeda. Dalam ati iya din, iya semina besampi ke nibung nya sigi jampat agi datai ngabas iya kiya. Nya alai malam nya, iya enda terus ngabas pengawa iluk seduai Selanyat tang iya lalu niki ke sadau lalu ngagai peninduk iya empu nyangka iya deka ngenat ke pengelengau ati iya meh nya ka ambai iya empari nya tadi ku jaku iya. Okay iya umas nih au datai ditu kitai ngetu ba tusun ti ke 36 tu. Jadi dua iti tusun apus taun tu taun 2020 endur kitai nya lalu mindah ngagai taun 2021. Baka ni ku anyau inyau majak semajak pengawa tu ila kitai enda nemu jadi ke enda nibung pari tu enggau samban nya entah enda nemu kitai. Taun baru kada enda lain agi utai nyadi neh. Okay terima kasih agi meri selamat hari Krismas ngagai semua kita. Au nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 37. Okey, mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang kadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita ai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala ngau iya. Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung rebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai, anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat, enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita ai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh, ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.